Advertencia. Este episodio desmonta la idea romántica del amor intenso. Después del karma, el amor deja de anunciarse. Respira profundo. Porque este episodio habla de algo que muchos confunden. La calma no es falta de emoción. Es presencia, es coherencia, es seguridad. Y si vienes de relaciones kármicas, al inicio puede parecerte extraño. El tarot abre con una sensación distinta. No hay ansiedad, no hay urgencia, no hay miedo a perder. Y eso desconcierta, porque antes el corazón se aceleraba, la mente imaginaba la herida dirigía. Ahora el cuerpo se relaja, la mente descansa, el alma observa. El amor que llega no activa heridas, activa confianza. Este amor no promete, demuestra. El tarot muestra señales concretas, responde sin desaparecer, cumple lo que dice, no necesita confusión, no usa el silencio como poder, no te hace dudar, no te prueba, no te pone a competir. Si hay que descifrarlo, no es. Este punto es clave. El amor sano se siente así. Respiración tranquila, pecho abierto, sueño estable, pensamientos claros. No hay nudo en el estómago, no hay vigilancia constante, no hay miedo a decir lo que sientes. El cuerpo ya no está en alerta. Y eso es una señal. Este amor no persigue, no insiste, no presiona, te invita. Y tú eliges estar, quedarte, construir. No hay juegos, no hay castigos, no hay retiros estratégicos. El interés es claro, la presencia es constante. Aquí aparece una verdad incómoda. A veces el miedo ya no es al abandono, es a la estabilidad. Porque la calma no da adrenalina, la seguridad no duele, la coherencia no activa drama, y tu sistema todavía recuerda la intensidad del pasado. Pero el Shadow Tarot es claro. No confundas aburrimiento con paz. Lo sabes porque no te pierdes, no te abandonas, no te achicas, no te traicionas. Este amor suma, acompaña, sostiene, y no te pide que cambies para quedarte. Te acepta desde quien ya eres. El amor real no te sacude, te ordena. Si vienes del caos, la calma parece sospechosa. Pero cuando el alma reconoce, ya no duda. Si este episodio te hizo pensar distinto, es porque estás listo para algo nuevo. Escribe en comentarios solo si estás listo. Reconozco la calma como amor. Suscríbete para más Shadow Tarot sin filtros. Aquí no se persigue el amor. Aquí se reconoce.